Bw'Ekaunti ya Nyamira, Omosike Eric Okong'o Omogeni nigo agendereire kogikera emerobero ao ao y'eserekari anene mono omoroberi oria o eCitizens oyio amatuko a bwango iga ororekanire kagotwara omochando gose obotutukanu aase boigo agikeire omoroberi bw'obobwenia o SHA. Gokwana omobaso orero ime y'Ekaunti eye ya Nyamira, Okong'o nigo agikeire egetambokero ki'omorai bw'ense Daktari William Samoei Ruto Y'okorosia ekiombe gose ekamati eyio erache korigereria ogoakana kwa baria basiretie abamwabo goetera okorobeka gose chingaki abasae b'ekegoria gia Gen Z bare korobekana ase boigo agikeria eserekari ase kobeka emeroberio emebe eyio erachie korimna omoremi bw'ekemeri gi'echae ebonus eisaine. Mosabere omonto okorokwa President William Ruto. Igoro naroche baruete estatement Buna abana aba baitwe amasasi, aba bakwo bonsi pi baitwe eserekari yaito amasasi, ng'a nkobaakana bare. Gaki mwanye koigwa eserekari egoita abanto emekoro naende kobaakana? Eh? Mwanche gaki egento eke? Yaani nkio nkio goitora omonto omorase risasi akwe naende omanyete ng'a bono chibesa chiria chie tax ng'a naende nkobaaka nkobaakana ande. Inche bono nonye abanto bakoreta ng'a Ruto one term eki gioka geisani ekiagera Echaye toigwete buna ekwana ase engaki eye Ruto buna aire obopresident, richiko riria Matiang'i abegete riare kobeka rigori ng'a ndigenda inse, rigori riria Ruto iga arusie. Bono morende ebonus morore ase eng'encho ye richiko eri Ruto airete. Igo ntagete gosaba abanto baminto monya gotosabera. Buna ande ebunge moroche nkwomana botambe ng'a omonto ogakoenda enyagitari gokobeka ekadi eria ya SHA, Gwatebiwa ng'a SHA teri gokora? Gose bono mbobe ngoteba? Bono rende totaracha nka igo goteba ng'a twarageire. Ntware kore abanto korwa bunge, SHA ekore egasi. Onye mwaroche chingaseti ne chiredio, naroche bakorandia buna chibesa chire eCitizen eke giacha, gose mwaroche news eye? Buna chibesa chibire 9.5 billion. Korwa 2022 buna Mheshimiwa Ruto akorete ki? Asoete oo. Bono ntogotwara omorembe ase chinkoro chiaito ekero chibesa chiaito chie tax chikoibuba botambe. Ntogotwara peace ekero chikadi chiaito chia SHA okogenda nyagitari tegokora ki? Egasi. Gose moigwete nkoboria bunge rende ki? Ekiagera rikonde rimo torete tokwanere Nairobi. Ase igo ngosaba abarai aba baminto, nonya kore ase eserekari, ritang'ani rwanere ebinto bigotokonya buna omogu omogusii. Oroche egari y'omorero yare gocha etenene ikonge, abang'ina babeka chinsanda gochia Nairobi, Ruto otebire ng'a bono bakwananire na Raila, onye kobotiria egende Kisumu, tetenena ikonge. Abwo bono ningiche ambatebie ng'a Ruto mbuya agotoira? Ekiagera buna nabo matieni aberete ng'a etenene ikonge, omonto ogusii ekero osoa gusii. Emanya kogenderera gochia riria gochia Kisumu. Bono naki gaki ndang'aine Ruto omote ng'a abagusii mbagogete ekero ebinto buna ebi bigenderete. Nonya na egetii ki'endege kiare gocha ki'endege kiarusigwe gekare korosigwa riria Narok. Ebi nabio ebinto togoteba ng'a onye naboigo tiga tokorane na Ruto 2027 abananchi baminto. Ase igo omodikoni omwenga. Totigerete ase okorigereria chinkwana.